Tere õhtust! Minu nimi on Marju, mina olen investorsuhete juht Tallinna Sadamas ja mul on väga hea meel, et teid on nii palju tulnud siia meie juba 3. investorpäevale. Ja siis kava on väga lihtne, et kõigepealt meie finantsjuht Andrus Ait tutvustab Tallinna Sadamat nii, nagu ta täna on, tegevusi ja numbreid, siis Valdo Kalm, meie juhatuse esimees, räägib, kuidas tulevikus Tallinna Sadam välja nägema hakkab ja mis projektid meil parajasti tegemisel on. Ja siis lõpus saab lähema sissevaate meie tuulepargi projekti, millele meil on väga suured lootused rajatud, et nii sadama kui siis ka laevanduse vaatest. Et head kuulamist. Ja küsimusi saab küsida nii iga ettekande lõpus, kui siis ka pärast siin suupistete kõrvale. Nii, tere ka minu poolt. Head investorid, tore on teid näha siin meie kruiisiterminalis sügisõhtul. Meie investorpäeva tänane alapealkiri on tuleviku tuultes ja minul on siis au sissejuhatada see tänase päeva Tallinna Sadama tutvustusega, et siis luua alus tutvustamaks tuleviku ärivõimalusi ja ka mõnda projekti spetsiifilisemalt. Et olen siis Andrus Ait, liitusin Tallinna Sadamaga selle aasta veebruaris ja olen siis finantsjuht. Ja võib-olla sissejuhatuseks, kui öelda, et Tallinna Sadam tähistas selle aasta kevadel enda 30. juubelit, siis 30 aasta jooksul on ettevõte jõudnud ka maalt merele. Et meil on ka oma laevastik ja teatavasti sadamategevuses võib-olla tuul ei ole alati selline soosiv faktor, et tuulega on sildumisoperatsioonid raskendatud, laevadele peavad seisma reidil, samamoodi tuul lõhub võib-olla kaldarajatisi ja nii edasi, siis 30 aastaga oleme jõudnud sinna, et võib-olla panna see tuul siis enda kasuks tööle lõpuks. Aga kõigest siis järgepanu, et sissejuhatuseks ülevaade Tallinna Sadamast, milline me täna oleme, ja millised meie mahud on ja võib-olla, et kust me siis oma investorite mõistes peamise tulu teenime. Kava juba Marju tutvustas, et uued ärivõimalused Valdo poolt järgneb minu ettekandele. Margus Vihman, meie kommertsjuht, tutvustab siis tuuleparke ja sadamaid, et mis võiks olla meie uued võimalused selles valdkonnas ja Üleeero siis TS Shippingu juht, tuuleparke ja laevandust. Tallinna Sadam siis hetkel koosneb või omab 4 sadamat, millest 2 on siis kaubasadamad, Muuga sadam ja Paldiski Lõunasadam. Lisaks on meil siis 2 reisisadamat, Tallinna Vanasadam, kus me ka praegu asume, kus siis on ka Jahisadam ja Saaremaa sadam. Vahemärkusena võib öelda, et ka reisisadamates toimub kaubakäiklus, et siit liigub siis see veeremkaup või Ro-Ro, kuidas me seda nimetame. Nagu ma ütlesin, siis 30 aastaga oleme me jõudnud ka maalt merele, et meil on siis oma laevastik, millega me siis pakume parvlaevaühendust Mandri ja Suursaarte vahel Eestis, et loodetavasti olete seda teenust kasutanud. Mina hiidlasena kasutan pidevalt ja saan oma elukogemuse põhjal öelda, et teenus on ikkagi aastatega paremaks läinud ja seda päris siiralt. Ja lisaks on siis jäämurdne Botnica, mis siis pakub jäämurdeteenuseid Eesti põhjarannikul talveperioodil ja suvel siis osaleb offshore projektides, et hetkel siis on just Kanadas, Kanada Arktikas, Baffinlandi saare ümbruses, kus siis aitab kohalikku kaevandusettevõtet Baffinland Iron Mines siis mereuuringutes ja aitab ka jääd murda siis rauamaagi väljavedavatele laevadele. Et tegevus on suhteliselt lai, aga nagu ma etteruttavalt ütlesin, et võib-olla tuleviku tuultes see saab olema veel laiem. Tallinna Sadam
on oma tegevuse jaotunud 4 segmendi vahel, milleks on siis reisisadamad, kaubasadamad, reisiparvlaevad ja siis muu segment, mis siis peamiselt koosneb Jäämurd ja Botnica tegevusest ja meil on ka sidusettevõtte Green Marine, mis siis võtab vastu laevajäätmeid peamiselt ja aitab neid siis taas ringlusesse suunata. Et selline rohevaade ja jätkusuutlikkus on meile ka alati olulised olnud ja pöörame sinna tähelepanu. Aga reisisadamate puhul siis pakume kõiksugu sadama ja infrateenuseid reisilaevadele ja kruiisilaevadele. Et hetkel siin küll ühtegi kruiisilaeva, välja arvatud siin praegu pidevalt seisva AIDA ei ole, aga kruiisilaevad siin suve jooksul on pidevalt meid külastanud ja see aasta ootame siin kuskil 160-170 laeva kokkuvõttes. Kaubasadamate puhul siis samuti pakume kõiksugu sadama teenuseid, kauba käitlemist, teenindame autoga reisijaid ja samuti on meil kaubasadamates siis tööstuspargid. Et Muugal siis 76 hektarit, Paldiskis ligi 40 hektarit, ka Saaremaal on 10 hektarit maad tööstusparkide jaoks. Et seda peame ka enda suureks eeliseks ja samuti kaubasadamate puhul on hästi oluline ühendused. Et meie sadamates on hea raudteeühendus, on pealinna lähedus, on lennujaama lähedus, maanteetranspordi hea ühendus, et kõike seda peame enda tugevuseks. Reisiparvlaevade puhul siis meil on 10-aastane leping Eesti riigiga kuni 2026 aastani. Meil on 5 laeva, nendest 4 uut laeva, 1 nendest hübriidlaev tõll ja opereerime kuni 2026 aastani ja oleme kindlasti silma peal hoidmas ka riigi tuleviku siis nii-öelda nõudmistel ja hangetel selles valdkonnas, et selles teenuses olla konkurentsis ka järgmisel perioodil. Et saared ei kao kuskile, ühendus ei kao kuskile, ühendusvajadus, et kindlasti näeme selle ärivõimalusi ka tulevikus. Ja samamoodi Jäämurd ja Botnica siis, et nõudlus selle laeva järele on viimastel aastatel päris suur olnud, lisaks sellele, et ta siin Eesti vetes jääd murrab, kui jääd on muidugi, aga sellest meie rahavoog ei sõltu otseselt, kas on jääd või ei ole, aga Jäämurd ja teenust kindlasti vajatakse. Ja selle laeva puhul muidugi see, et ta on multifunktsionaalne laev ja on osalenud siin ka tuuleparkide teenindamisel varasemalt, et mis ka tulevikus võib positiivseks osutuda või kuidagi eeliseks meile. Tallinna Sadama tulud on üsna tasakaalustatud jaotunud siis nende 4 ärisegmendi vahel. Et 2026 aasta andmete alusel enamus meie tuludest genereeriti siis kaubasadamate segmendist. Reisisadamad toetasid seda 26% ja reisiparvlaevad 28% ja siis Botnica tegevus 9%. Ja mis on võib-olla oluline nagu ära märkida, ongi see, et alates 2019 aastast või 2020 aastast, et kui hakkasid koroona mõjud pihta, siis ka järgmisel slaididel seda numbriliselt saab illustreerida, siis kui toimus langus näiteks reisijate numbrites ja reisisadamate segmendi tulemustes, siis samal ajal me tegime rekordtulemusi kaubamahtudes, et eelmine aasta meil oli viimase 6 aasta rekord kaubamaht, et see on nagu tõestuseks sellele meie tasakaalustatud ärimudelile, et kui üks on langenud, siis teine on seda toetanud ja samamoodi reisiparvlaevad ja Botnica tegevus on olnud viimastel aastatel küllaltki stabiilne. Ja samamoodi korrigeeritud EBITDA tulemuses proportsioonid enam-vähem samad, mõni valdkond natuke kasumlikum, teine vähem, näitan ka seda edaspidistel slaididel, aga sealt on ka siis tulemas stabiilne tulu, mis siis võib-olla rasketel hetkedel, nagu praegu on siis Vene-Ukraina sõja mõjud, mis kindlasti ka meid mõjutavad, et aitavad nii-öelda teatud stabiilset taset hoida. Nüüd meie aktsiast ja dividendipoliitikast, et ettevõte siis on aastast 2018 listitud siis Tallinna börsil Balti põhinimekirjas ja vastavalt meie dividendipoliitikale
siis oleme välja öelnud, et maksame aastast 2021 alates vähemalt 70% eelmise aasta puhastkasumist dividendidena välja. Ja seda lubadust me oleme ka täitnud. Käesoleval aastal maksime välja 100% eelmise aasta puhastkasumist. Mis puudutab eelmisi aastaid, siis vastavalt IPO ajal kokku lepitud dividendipoliitikale 2019-2020 oli minimaalne dividendimaht 30 miljonit, selle samuti täitsime. IPO aastal siis kõrgem dividend. Et seal muidugi on teatav selline disclaimer ka sees, et kui ettevõtte rahavoo tuleviku äriprojektides või rahavoo mõistes teatud aastal võib vajada rohkem kapitali, dividendide väljamaksmine ei ole selliselt mõistlik, siis võib ka sellest erandkorras kõrvale kalduda, aga tahame öelda, et meie põhisuund on seda ootust täita, teeme kõik selle nimel ja ka see on riigi peamine ootus, kes siis on meie peamine aktsionär 67%-ga. Et hetkel meil on 6 kuu või juuni lõpu seisuga on meil 22 230 midagi aktsionäri, kellest siis 67% või millest 67% on riik ja 33% siis vaba kaubeldav osa ja sellest siis pensionifondid, EBRD, USA investeerimisfondid ja siin circa 15-20% ka väikeinvestorid. Et investorbaas on küllaltki lai. Mis puudutab siis reisijaid ja laevakülastusi, et siin on lihtsalt üks ajalooline ülevaade, et siin on hästi näha, kuidas siis koroonakriis meie reisijate mahtudele mõju avaldas. Et kui me 2019 aastal 10 miljoniga olime Eesti suurim turismivärav, siis oleme ka jätkuvalt, aga lihtsalt turistide või reisijate mahud on piirangute tõttu viimastel aastatel olnud languses, siis sellel aastal poole aasta tulemuste najal näeme, et see segment või reisijate segment ja reisijate liikumine on taastumas. Võrreldes eelmise aastaga siis ligi 3 korda suurem reisijate arv, mis meie sadamaid esimese 6 kuu jooksul läbis. Et siin on kindlasti positiivsed arengud. Ja mis selle slaidi puhul veel oluline on, et laevakülastused, et kui reisijate arv või maht meie sadamates vähenes siin üle 2 korra, siis laevakülastused reisisadamate segmendis jäid suhteliselt stabiilseks. Et see oli teadlik valik nii riigi poolt, kui siin ettevõtete surve või vajadus, et hoida kaubavood liikumas ja sellest siis ka see tunnistus, et 2021 rekord kaubamaht viimasel 6 aastal. Et miks oluline on sellepärast, et enamus meie laevandusvaldkonna tulust tuleb just, mitte laevandusvaldkonna, vaid just sadama tegevuse tulust tuleb laevakülastustest. Ligi 50%. Kui laevad külastavad meie sadamaid, olgugi, et reisijate arv väheneb, et siis sellel nii suurt mõju ei ole. Oluline on see, et laevad sõidaksid. Ja see on seni õnnestunud. Nüüd kaubamahtudest, et kaubamahud, nagu mainisin, viimasel 6 aasta rekordkaubamaht oli 2021 aastal ja seni on meie suurem kaubaartikkel olnud vedellast. Nüüd jooksul aastal Vene-Ukraina sõja mõjudel ja kõiksugu sanktsioonidest tulenevalt on just vedellasti kaubamaht ja puistlast saanud sellest puudutatuna. Ja Ro-Ro kaup, mis on siin viimased kvartalid näidanud 10% kasvu, et on saanud meie suurimaks kaubagrupiks sellel aastal, mis meie sadamaid siis läbib. Ja mahud on siin 6 kuu tulemuste alusel võrreldes eelmise aastaga circa siin 15% vähenenud, samas ettevõtte kõik tululiigid näitasid kasvu, seda ka kaubatulu, et siin on sees jälle selline efekt, et Ro-Ro kaup on kauba tasu mõttes kõrgemalt hinnastatud, mistõttu siis see langus vedellastis ei ole tuludes
nii märgatavat mõju avaldanud. Nüüd, mis puudutab reisisadamate tegevusmahtusid, siis reisiparvlaevade tegevusmahtusid, siis see on püsinud läbi aastate suhteliselt stabiilne. Et jah, koroona aastal siin pisut reisijate ja ka veokite maht jäi samaks, või sõidukite maht, aga reisijate arv pisut langes, aga praegu see on püsinud suhteliselt stabiilne, nagu ma mainisin, et sealt ka stabiilne tulu meie tulemustele. Kuigi siin on oluline siis ära märkida, et meie tulu otseselt reisijate teenindamisest ja sõidukite teenindamisest ei sõltu. Küll me kasseerime nii-öelda piletitulu, aga riigiga meil on leping siis vastavalt sellele siis, mis koosneb seal 3 komponendist, mida siis indekseeritakse seal kütuseindeksiga ja palgaindeksiga, aga meie tulu siis on vastavalt sellele lepingule ja vahe, mis siis laekub piletitulust ja siis, mida me peaksime lepingu kohaselt saama, siis riik meile kompenseerib. Botnika prahtimine on olnud viimased aastad ja Botnika tegevus üldse on viimased aastad samuti olnud stabiilne, et kasutusmäär on olnud seal 73% juures ja prahipäevad üle 260 päeva, et selles mõttes ka suhteliselt hea tulemus. Nüüd, mis puudutab meie positsiooni võrreldes siis konkurentidega või teiste Läänemere sadamatega, kes siin piirkonnas on olnud, siis kaubamahu mõttes selle aasta 6 kuu tulemuste alusel oleme 9. positsioonil. Kui vaadata siin kogu kaubamahtu, siis see põhimõtteliselt võrreldes eelmise aasta 6 kuu tulemustega ei ole väga oluliselt muutunud, väike tõus, aga siit slaidilt ka näeb, et enamus kasvu siin on Vene sadamates ja see kaup, mis ei saa nüüd liikuda teiste sadamat pidi ja Vene laevu ei võeta vastu, eks ole, ja nii edasi, et see on siis liikunud Vene sadamatesse, aga üldiselt me oleme ka olnud sellel positsioonil varasemalt siin, Riiaga on kohad siin kord Läti peal, kord Eesti peal, eks ole, et kuidas see on, aga põhimõtteliselt see positsioon on olnud meil samuti siin konkurentsisituatsioonis suhteliselt stabiilne ja meie siis eeliseks ongi hea infra siin põhja-lõuna koridoril asukoha paiknemine ja ka meie sadamad, mis on suhteliselt uued ja heas korras. Ja samuti rõhume digitaliseerimisele ja kvaliteetsele teenusele, mis ma usun, et aitavad meid läbi ka keerulisemastest aegadest. Nüüd reisijate mahu osas oleme siin 3. kohal, oleme ka seda varasemalt olnud, et Tallinn, Helsingi, Stockholm siin Läänemere sadamatest suurimad reisijate teenindajad on, eks siin ole ka omavahel tihe liiklus, eks ole. Aga kui vaadata, siis tõesti, et reisijate mahtude puhul siin joonistub välja circa 3-kordne kasv, mis siis on olnud ka meil ja ka meie siin piirkonnas olevatel teistel sadamatel, et reisijate liikumine on aktiivistunud. Mis puudutab reisijaid, siis võib-olla selline huvitav fakt või mida me ise oleme täheldanud, et viimastel aastatel või just mõned viimased aastad, et kui varasemalt suur osa või märkimisväärne osa reisijatest oli ka need, kes võib-olla põhja poolt siia suundus vähe kibedamat keelekastet tooma või koju viima, siis nüüd on see asendunud ka nooremate reisijatega, kes siis tulevad peredega siia, mis selles mõttes jätkusuutlikkuse mõttes on hästi oluline, et tekib ka noorem kontingent, kes seda laevareisi ja seda transpordiliiki väärtustab ja seda kasutab. Ja siis võib-olla veel kokkuvõtvalt Vene-Ukraina sõja mõjud, et siin slaididelt on see juba kontekstina läbi jooksnud, aga otsene mõju siis on olnud kaubaärile ja on toimumas tarneahelate ümberkujundamine. Kõige enam on pihta saanud siis vedelasti mahud ja väetiste mahud, mis on siis osa puistlasti mahust, mis Tallinna sadamaid läbib, circa pool siis puistlasti mahust, mida me teenindame. Aga samas on loonud ka uusi võimalusi, mis ongi avaldanud selle RoRo mahtude
ja konteinerite mahu kasvus, et siin Rooro maht on kasvanud poole aasta alusel, siis nagu ma ütlesin, 10% ja konteinerid isegi rohkem, ligi 20%. Et igas kriisis on ka võimalusi ja see on avaldanud ka meie ärimudeli puhul ja meie tegevustes. Ja kindlasti, nagu varasemalt on küsitud, et mis on olnud siis sanktsioonide rahaline mõju või mis võiks olla, et siin aasta alguses me ütlesime välja või tegime erinevad stsenaariumid, mustem, vähem mustem ja nii edasi, siis keskmine mõju või kõige negatiivsem mõju, mida me nägime, oli siin kuskil vahemikus 6–8 miljonit, siis me saame öelda, et see sellel aastal ei ole realiseerunud. Küll jah, kõik oleneb sellest, et millised saab olema sanktsioonide ulatus tulevikus ja kas tulevad täiendavad või täielikud embargod, aga praegu saame öelda, et mõjud on olnud väiksemad, kui see negatiivne stsenaarium ette nägi ja reisijate teist poolt on jälle taastunud paremini, nii et võib öelda, et ei ole läinud selles olukorras arvestades asjaolusid kõige hullemini. Siin veel müügitulu ja kasumlikkus läbi aastate, et samamoodi joonistub välja see, et 2020 koroonapandeemia mõjud, aga sellel aastal siis poole aasta lõikes käibe kasv ligi 20%, samuti kasum EBITDA on suurenenud ja väike kasv ka EBITDA marginaalis. Kui nüüd vaadata segmentide tulemusi, siis reisisadamate segment on taastumas. Ta oli 2019 aasta enne pandeemiat meie suurim segment müügitulu ja EBITDA mõttes. Peale seda jäi kaubasadamatele alla, aga hetkel on nokk ülespoole või nool ülespoole ja toimumas taastumine. Nüüd kaubasadamate puhul, nagu ma ütlesin, et tulu mõttes ei ole see mõju tegelikult veel avaldunud, et poole aasta osas tegelikult tulu on jäänud eelmise aasta tasemele ja kasumlikkus on pisut saanud pihta energiahindadest peamiselt. Botnica puhul suhteliselt stabiilne tulu, siin laevanduses mõnel aastal see kukkumine on seotud suuremate remontidega ja sama puudutab reisiparulaevu, et suhteliselt stabiilne tulu ja EBITDA tase ja marginaal samuti, et samamoodi 2021 aastal olid kavas suuremad remondid, et seetõttu peale 5 aastat see on regulaarne remont, mitte midagi ootamatut ja seetõttu siis EBITDA marginaal pisut vähenes, aga üldiselt on olnud nii laevandus kui reisiparulaevad kui Botnica, siis laevandus kokku suhteliselt stabiilse tulu ja tulemusega meie ettevõttele. Aga siit minu poolt aitäh, et kas on tekkinud küsimusi? Võib muidugi ka hiljem küsida, nööbist kinni võtta. Aga kui ei ole, siis ma annan sõna edasi juhatuse esimees Valdo Kalmule, kes siis räägib uutest ärivõimalustest. Aitäh! Aitäh, Andrus! Lugupeetud aktsionärid! Tere tulemast meie traditsioonilisele investorpäevale siia kruiisiterminali. Ja tõepoolest, ma arvan, et oluline on aru saada, kus me oleme, aga teile kui aktsionäridele ma usun, et tulevik on veel huvitavam, eks ole. Alati tulevik on huvitavam tegelikult kui minevik ja seekord me tahaks teile rääkida natukene pikemast perspektiivist. See on siis infraäris on vaja võtta pikk vaade. Et me tegelikult räägime sellisest 10-aastasest perspektiivist, aga me tahame teile rääkida täna ka kasvuprojektidest. Nii palju, kui me saame rääkida. Ehk meil on loomulikult börsiettevõttena positsioon olla stabiilne dividendiettevõte, aga strateegias on ka sees, et kasvada kõigis oma ärides mõõdukalt. See tähendab, me peame otsima kasvuprojekte, toetamaks oma aktsiahinda, eriti loodame, kui selline makromajanduslik madalseis läheb mööda ja siin võib tulla küllalt keeruline sügis, siis kindlasti on vaja
vaadata tulevikku ja ma selles mõttes alustaks natuke laiemalt seekord ja tuletaks meelde teile ja endal meil on kogu aeg meeles, et meil on üks visioon, kus me tahame saada kõige uuendusmeelsemaks ja see ei ole niisugune moesõna siin Balti merel, vaid see uuendusmeelsus loob meile konkurentsieelise. Meil on päris kõva konkurents, nagu te märkasite siin suuremate kaubasadamatega, kus eriti nüüd sõja mõjul käib päris tõsine võitlus kauba pärast. Ja me peame olema hästi paindlikud, kiired ja uuendusmeelsus tähendab, et meie protsessid on digitaliseeritud ja me oleme hinnastamisel hästi paindlikud ja uuendusmeelsed. Ja sellist 4 olulist äristrateegiast tulenevat lauset ehk nagu ma nimetasin, kasv on meil oluline, tagada stabiilne omanikutulu ja siis organisatsiooni kultuur ja samuti rohepööre on oluline, kus me mitte ainult ei räägi, vaid teeme ka. Ja ma selles rohepöördes peatuksin tegudel. Ehk ma usun teile läheb see korda, aga kui me kohtume ka meie institutsionaalsete investoritega, siis nad tõesti küsivad, et mida te siis teete rohepöördes. See ei ole enam üldse sõnakõlks, vaid küsitakse, kuidas te kesklikult oma äri juhite. See, et juhtimine võib olema läbipaistev, aus, see on loomulikult, aga mis te teete siis rohepöördes? Ja me oleme siis otsustanud, et me oma tarbeks tarbime ainult roheenergiat, sellised lepingud me oleme siis siin energiafirmadega alla kirjutanud, anname juba mitu aastat soodustusi keskkonnasõbralikele laevadele, see on natuke keerulisem süsteem, aga seal, kui sa kasutad kaldaelektrit, kui sa kasutad LNG-d, sa saad seal teatud koefitsiendi, nii et kõik meie laevafirmad saavad sadamatasu soodustust. See ei ole praegu väga suur, aga see on põhimõtteline, et sa meelitad õieti siia keskkonnasõbralikke laevu ja motiveerid laevaomanikke investeerima keskkonnasõbralikesse lahendustesse. Siis on küllalt unikaalne, et automaatsildumisseadmed on Euroopa sadamatest ainukesena Tallinnas, kus on 3 kais automaatsildumisseadmed ehk robotid, need käpad, mis võtavad laevad vastu ja kõik 3, Tallink, Eckerline, Viking Line kasutavad neid igapäevaselt. See on tasuvusega projekt, läbi selle tahame saada ka kulusi alla, aga loomulikult ka laev tossutab vähem, kasutab vähem energiat, nii et see on päris asi. Ja siis on ka kaldaelekter meil 5 kais siin samas Vanasadamas, et kui sa teatud ajas seisad kauem, sa pead kasutama kaldaelektrit. Samuti lülitad diislid välja, ei tossuta ja see on meile selles mõttes ka selline, me müüme neile elektrit, ütleme. Ja praegu üks paras ja keeruline ülesanne, kuidas kaldaelekter just nendele kruiisilaevadele luua, et see on päris keeruline inseneriülesanne, sest üks laev tarbib ligi 10 mega. See on väga suur maht, kõige suuremad kruiiserid ja meil ei ole seda mahtu siin Vanasadamas. Me praegu mõtleme, mis tehnoloogiat me kasutame ja varsti tulevad meile ka EU nõuded, et me peame hakkama kaldaelektrit pakkuma. Aga me proovime selle nagu äriks pöörata, ehk loomulikult me müüme neile seda kaldaelektrit. Need lahendusi on veel, ma ei peatuks, see on juba ka täiesti normaalne, et meil on kõikidel kaidel reovee vastuvõtt ja siin on mitmeid muid tegevusi. Aga tulevik, see, mis on huvitav. Peatuks natukene selliste megatrendidel, enne kui sa hakkad planeerima oma äri, pead aru saama, millised on tänased megatrendid ja mida toob siis tulevik. Ehk me vaatame nüüd tänasest 10 aastat ette, kui meil oli siin oma selline minikonverents Tallinna Sadam 3.0, siis me vaatasime õieti olukorda 4.0 ja isegi 6.0. Et infraäri sa pead hästi pikalt planeerima. Ja on tänu kriisidele, aga üldse on tarneahelate muutumine, on selline trend, millest tuleb aru saada ja me näeme täna, et päris palju tootmist kolitakse tagasi. See on protsess, mis praegu käib.
sa pead sellest aru saama. Meil on see oluline, et sa siis püüad meelitada need tootjad oma tööstusparkidesse. Meil on mõlema kaubasadama taga tööstuspargid ja toimub tegelikult ka konsolideerimine. Suured laevafirmad tegelikult ostavad väiksemaid kokku. Ma ei tea, kas see on hea või halb ja ma ei arva, et need suured maailmakontsernid eriti õnne toovad meie õuel, eks ole. On see siis Microsoft või on see mõnes muus valdkonnas konsolideerima, aga see laevanduses käib päris suure hooga. Lihtsalt me peame arvestama sellega. Siis keskkonnasäästlikud lahendused. See täna käib ja ütleme niimoodi, et me peame aru saama, et praegu on ikka iga päev me räägime alternatiivkütustest. Me räägime ka siin sadamas energeetikast rohkem kui kunagi varem ja ausalt öeldes ka ise liigume selles suunas, et me tegime ka ühe oma parvlaeva hübriidlaevaks, aga 10 aasta pärast on kindlasti alternatiivkütustel laevad siin täitsa tavaline asi. Nad on enamus hübriidlaevad. Keegi täna täpselt ei tea, mis on see mainstream või see põhilaevakütus. Aga küll see saab selgeks ja meie kui sadam ja laevaomanik peame sellest aru saama. Ja siis rohesadam on mitte ainult, et sa teed üksikuid projekte, vaid see ongi nagu ökosüsteem tulevikus. Ja loomulikult täna tuleb juttu ja me juba oleme kaasas nii-öelda ka alternatiivse energia tootmisega ja meretuulepargi äriga. Sellest tuleb meilt täna konkreetselt juttu ja me näeme selles väga suurt ärivõimalust ja tuleviku kasvu äri. Digitaliseerimine, automatiseerimine, see on, ütleme, väga baas täna ja loomulikult tulevikus ehk me räägime 10 aasta pärast juba täis autonoomsetest laevadest. Täna on eratellija Norras juba tellinud 2 autonoomset laeva, katsetusi tehakse mitmes riigis. Nii et täna need katsetused käivad ja meie kui sadam peame ka siis selleks hetkeks valmis olema. See ei ole mingisugune raketiteadus, ma usun, autonoomsed laevad tulevad varem ka autonoomsed autod ja ühistransport. Nii et see on üsna lähitulevik. Ja üha rohkem me näeme täisautomaatseid terminale ja multimodaalsus tähendab seda, et sa pead võimaldama erinevaid transpordiliike omavahel integreerida. Näiteks Muuga on meil väga hea näide sellest, et meil on suurepärased kaid, mereühendus, seal on siis raudteeühendus, sinna tuleb Rail Baltica ehk tulebki Euroopa raudtee, seal on nüüd tänu Väo risti väljaehitamisele väga hea, eks ole, Tallinna ringteega ühendus ja ka lennujaam pole kaugel. Ideaalne koht sellise multimodaalse logistikakeskuse jaoks. Ja digitaliseeritus viib selleni, et sadam mõtleb ise üha rohkem. Et see ongi intelligentne sadam. Ja näeme ka, eks ole, et klientide, töötajate ja sidusgruppide ootuse kasv, see on ju täna juba. Ega klient tahab üha paremat kvaliteeti ja töötaja paremat keskkonda ja see on loomulikult trend, millega tuleb kaasa minna. Me püüame siis modelleerida seda Tallinna sadamat 10 aasta pärast ja usume, et meil selleks hetkeks on kasutusel merenduse single window. Täna on meil tegelikult see single window juba kasutuses. Kõik laevad, nii reisi kui kaubalaevad, deklareerivad digitaalselt. Nii meile kui sadamale, aga meil on läbi XD ka ühendus, eks ole, tolliga, Keskkonnaametiga, nii et keegi agent ei jookse enam ammu paberitega. See on täna täiesti digitaliseeritud. Saksamaal on see kuskil 30%. Ega tegelikult see on ka väike ime, et selline asi siin toimib. Aga siin me räägime täna riigiga läbi, et me peaksime selle upgrade'ima ja selle süsteemi viima uuele tasandile. Et ta on veel mugavam ja tegelikult laevaomanikele meeldib see. See on efektiivne lihtsalt. Paberivaba, eks ole. Sama on meie täna on rohkem autode juhtimise süsteem Tark Sadam, mis juhib siis veokeid, sõidukeid ja me installeerisime selle siia 2016-17 Vanasadamasse, aga nüüd on see sama Targa Sadama rakendus ka Muugal ja Paldiskis, aga nüüd me sellest nii-öelda
veokite liikumise süsteemis tahame arendada üldse sellise partnerplatvormi, kus jookseb info ka kaupade kohta ja see loob võimalused, et sa teed paremaid pakkumisi kaubaomanikele ja sa saad aru igal ajahetkel, kus on see konteiner. Nii et me tahame sellise partnerplatvormi lähiaastatel valmis ehitada, see kõik võtab aega, sest ega see ei ole nii lihtne kõiki oma nii-öelda kliente ja partnereid sellele meelitada, sest seal tuleb ju protsessi ümber teha. Logistika on suhteliselt konservatiivne äri. Laevanikud on väga konservatiivsed, nii et ega see kõik ei ole nii lihtne, aga me näeme, et meil on võimalik olla eestvedaja. Ja me tahame vähendada käsitööd. Meil on siiski suhteliselt palju veel, oleme edu saavutanud, näiteks sama automaatsildumine. Enne tegid seda, eks ole, ainult mehed, nüüd teevad automaadid, aga üleüldse me tegelikult praegu modelleerime sellist sadama taristu haldust, eks ole, et Pollar ise ütleb, millal ta tahab, et ta värvitud ja hooldatud saaks, eks ole, mitte et kaks meest redeliga käivad seda seal vaatamas, eks ole, aeg-ajalt. Sest infraga on nii, et sa pead kogu aeg hooldama. Sa pead kogu aeg hoidma seda korras, siis ta kestab ja siis ta on kvaliteetne. Ja me praegu juba loome sadama digitaalset kaksikut, et me oleme tegelikult digitaalselt pildistanud oma taristud üles ja loome sellist 3D mudelit ja tulevikus, ma usun, et see on nagu igapäevane asi ka hoolduse mõttes ja see on selline töö, mida juba tehakse. Alternatiivsed energiaallikad, sellest ma juba rääkisin. Ja ma arvan, 2030 me oleme kliimaneutraalne, Tallinna Sadam ise. Kas kõik meie operaatorid, seda me vaevalt julgeme lubada, sest me ei saa päris sundida. Elektriturg on ju niinimetatud vaba, aga nii ta on. Ja väärtuspakkumine ja terviku vaade. Hästi kiirelt, mis võiks olla siis need suunad ka kaubaäris? Seesama multimodaalne sadam, et sa kombineerid erinevaid transpordiliike ja tegelikult kaubaomanikku ei huvita, kuidas tema kaup liigub tehnoloogilises mõttes. Teda huvitab kaks asja, hind ja aeg. Eks ole, kui te võtate näiteks telefonikõne, ega te ei tea, kas teie kõnepitt jookseb õhu kaudu või kaablis. See ausalt ei ole huvitav, eks huvitab see nii-öelda paketi hind. Sama on tegelikult kaubas. Ja me peame seda äri niimoodi kujundama, et see annaks logistikal hoopis teise kiiruse ja paindlikkuse. Me strateegiliselt arendame juba mitu aastat Põhja-Lõuna koridori ja see on väga oluline, et eriti kui nüüd tuli Vene agressioon ja Ukraina sõda, eks ole, siis õnneks me oleme väga hästi ette valmistunud just Skandinaaviat teenindama. Selles mõttes see on jätkuvalt strateegiline suund, see on väga huvitav koridor ja Rail Baltica on meie jaoks väga strateegiline projekt. 2030 see kõik peaks toimuma ju ja toimima. Tuuleparkide ehitus ja hooldussadamast tuleb eraldi juttu, ma ei peatuks siin. Alternatiivsed kütuseterminalid. Kuna osa meie transiitkaubast kukub ära seoses Venemaa sanktsioonidega ja ma arvan, see on pikk lugu. Osa võib-olla ei taju veel seda, aga ma arvan, et see on väga suur paradigma muutus, mis Venemaaga toimub ja see on inimpõlve küsimus. Me soovitame oma operaatoritele ja iseendile leida uued lahendused ja mida kiiremini, seda parem. Ehk me tegelikult juba töötame ja otsime siis, mis võiks asendada siis vedelkütust. On veeldatud gaas, meil tuleb juttu kohe kahe sõnaga siin ka kohe sündivast LNG-st, mis on Paldiskis, nii et tekivad uued kaubad ja need on seotud väga palju energeetika alternatiivkütustega. Eraldi on siis, plaanime ka selleks ajaks automaatsildumise kaldaelektri regulaarliinidele. Need on siis Ro-Ro ja konteinerliinid, mis meil on Paldiskis ja Muugal. Siin Vanasadamas meil see kõik juba tehtud, aga nüüd regulaarliinile, kus laev on sama, võiks samamoodi teha juba, et robotid tegelevad selle sildamisega. Ja nagu sai öeldud, selline regionaliseerumine ja ingliskeelne väljend on see nearshoring
ja tuleb siis jälgida, millised on need uued kaubakoridorid pärast sõda. Ja unistame loomulikult sellistest tootjatest meie tööstusparkides. Töötame selle nimel, meil need on, aga me tegelikult näiteks Paldiskis tahaks ka näha ühte tuulegeneraatorite tootjat näiteks. See ei ole nii lihtne, neid siia meelitada, aga töötame sellega. Ja me usume, et 10 aasta pärast on see tehas töös. Reisijate äris me oleme kaunis unikaalne maailmas üldse, et siin Tallinna ja Helsingi vahel võiks tekkida selline tõsine rohekoridor. Siin sõidavad alternatiivkütustega laevad, see kruiisiterminal näiteks siin, nii nagu teised terminalid, see on siin konkreetselt merejahutusel ja küttes, on täiesti roheline maja, väga efektiivne. Siin basseinis on, eks ole, tennid või selline kontuur, nii et toimub, eks ole, soojuspumpadega selle maja kütmine ja jahutamine. See võiks olla selline. Ja siis ka linnaruum ehk kogu see kliendi teekond võiks olla roheline 10 aasta pärast. Selle nimel me praegu tööd teeme. Alternatiivsed kütused. Ja et need laevad, kui nad seisavad sadamas, siis nad tõesti on kalda elektris rohekütustel, et nad ei saasta linna. Ei Tallinnat ega Helsingit. Ja kindlasti arendame edasi nii-öelda intelligentset piiriüritust ja ületust. Siia juurde üks slaid linnaruumis, sest see teenib 2 eesmärki. Me tahame külalistele siin pakkuda, ehk soomlastele, raudslastele, aga siin käib väga palju rahvuseid, uut keskkonda, aga teisest küljest, kui me tulevikus räägime oma kinnisvaraäris, siis tegelikult me tahame luua siia sellise uue linnaruumi, mis lähtub siis kestlikest kriteeriumitest, kus on kasutusel taastuvenergia, targad hooned, ringmajandus, kus Eesti on väga maha jäänud, piinlik, eks ole. Miks ma nii ütlen, sest meil on ka Green Marine on meie keskkonnaettevõte, et me päris palju näeme vaeva sellega, et need jäätmed, mis me laevadelt võtame, et me need püüame ka ringmajandusse suunata. Aga kuna seaduseid ei ole, siis tegelikult see asi ei toimi ja täitsa kurb. Ma arvan, et 10 aasta pärast me peame siin olema teisel tasandil, meie kui kodanikud ja kui ettevõtted. Ja selline 15 minuti linnaplaneerimine. Uus tramm tuleb, see on otsustatud, väga oluline ja loomulikult vähem autosi, rohkem võimalusi muudeks liiklusteks. Laevanduses me näeme võimalust, ja sellest tuleb juttu avamere tuuleparkide hoolduseks, see on eraldi pikk ja hea äri. Kindlasti jätkame oma parvlaevade ümberehitusega, et oleneb muidugi sellest, et kas meil õnnestub võita ka nüüd järgmine periood. Meie praegu töötame selle lepinguga siis 2026. aastani, nüüd on väga oluline, et millised tulevad selle uue hanke tingimused ja loomulikult see peaks nagu soodustama nende laevade hübriidiks ehitamist. Nii et me oleme selleks valmis ja ühe laeva oleme ümber teinud ja kindlasti mõtleme eriti Hiiumaa mõttes vesiniklaevadele. Saaremaale panna ainult elektri sõitma laev, see on üsna kerge, see pool tundi, aga Hiiumaad päris ära ei kata elektriga. Ehk need nii-öelda tänases mõttes akud on liiga suured, et praam peab akudega taga olema siis tal. Aga vesinik võimaldab ja töötame, mõtleme, mis sellest saab. Ja samuti mehitamata sõidukite juhtimine, arendaks edasi oma piletisüsteemi ja kindlasti seda peab toetama digistrateegia. Ehk see toetub siis 3 vaalale, sellega me ka praegu töötame, meil Sadamal on selline digistrateegia, see on siis tark tarneahel, sadamate digitaalne haldamine ja kesksed ehk toefunktsioonid. Siin on nüüd mõned lühendid, me tahame ju ka profimad välja näha, aga ütleme ausalt, et mõned asjad ikkagi, siin ei ole ka mingisugune raketiteadus, et need on paljudes teie ettevõtetes ja ütleme, me peame nendega süsteemselt edasi minema, seda peab toetama siis loomulikult väga tugev tehnoloogiline infra ja protsessi juhtimine. Meil on päris
suur IT-osakond juba. Kunagi siin ei olnud mitte midagi, ma väga olin üllatunud, aga täna on siin 20 inimest tööl. Meil on päris palju suurdatat, andmeid, mida ma veel täna hästi ei oska kasutada. Ehk tegelikult kõik majandusharud digitaliseeruvad, et siin üldse alternatiivi ei ole, aga selleks peab olema niisugune pikaajalisem nägemus ja sa pead olema mõned asjad ka oma klientidega loomulikult läbi rääkinud. Et see ei ole niisama lihtne, et sa ise digitaliseerid ja protsessi juhtimist taga ei ole, et sa nagu ei joonista oma tegevusi läbi. Kasvuprojektide juurde, hästi lühidalt. Nagu sai lubatud, peab olema pikk visioon, aga tuleb ka tegutseda lühemaajaliselt. Ehk me tegelikult peatuks täna pikemalt just nimelt avamere tuuleparkide ehitusel ja hooldusel, siis mina sellest ei räägi pikemalt, sellest on meil eraldi ettekanne, sest siin on meil konkreetsed otsused tehtud. Siis Rail Baltica kui tulevikuprojekt, mis kindlasti soodustab ro-ro ja konteiner kauba kasvu. See on üks ka meie kasvuvaldkond, et kui me mõned vedelkaubad kaovad ära, siis sa pead otsima neid uusi kasvuvaldkondi ja meil on olnud see aasta väga hästi läinud. Et me tõesti oleme saanud ro-rost ja konteinerist sellist tuge, et kompenseerida vedellasti kukkumist. Siis kindlasti näeme võimalusi alternatiivkütuse tootmisel ja ka ladustamisel, et tegemist on terminaliga. Ja siis ka kinnisvaraarendus. Ehk üks slaid ainult sellest tuulepargi sadamast, mille investeering on päris suur, see on otsustatud nõukogu poolt selle aasta juunis. Ja on ka EU toetus sellel, kuna osaliselt me teenindame ka militari ehk NATO-t. Nii et selles suhtes on väga hea kombo, et meil tekib nagu sellele kaile, mida me hakkame siin rajama koos tagalaga mitmekülgne kasutus, et meil on nagu mitmed kliendid seal taga. Meil on teatud eellepingud, eskiisprojekt, projekteerimise ehitushange kulutatakse kohe välja ja see peab olema siis valmis 2025. Sellel aastal peaks tekkima ka siia tulud. Nii et see on väga konkreetne asi, aga Margus Vihman, meie kommertsjuht, räägib sellest väärtuspakkumisest ja plaanist täpsemalt. Tahaks veel kord rõhutada, et me oleme algusest peale olnud Rail Baltica fännid, kui siin osad ei uskunud, siis meile on see väga oluline asi, sest tegelikult Rail Baltica kaubajaam ehitatakse Muugale, ehk tegelikult Rail Baltica saabki Muugalt alguse. Ja ta võimaldab meil siis sellist head multimodaalsust. Me usume, et kui ta käima läheb, võib lisanduda 4-5 miljonit tonni kaupa. Põhiliselt on see Soome, Rootsi import-eksport. Me tahame olla Skandinaaviale niisugune väga hea hub ja meil on selleks eeldused olemas. Muuga vastas on praegu Vuosaari sadam, nii et me töötame väga palju koostöös Helsingi sadamagrupiga, kelle alla siis Vuosaari kuulub, aga me otsime rohkem ja rohkem koostööd ka Rootsist. Projekteerimine see aasta valmis ja ehitus planeeritud, see on esimese etapi ehitus, järgmist aastast käivitub esimene etapp. Keegi täpselt ei tea, millal Rail Baltica valmis saab. See on sellepärast, et lõpptähtaega siin ei ole. See sõltub väga paljudest asjadest. Jah, see on hästi keeruline projekt, aga ma ütlen, et meie jaoks ei ole see Rail Baltica ainult, eks ole, pääs Kesk-Euroopas, vaid selgelt pääs Vahemere äärde ehk lõunasse ja on tehtud otsus, ühendada 1430-ga ka Ukraina, mis on ka meile väga huvitav. Eile viibis siin just väga oluline transpordivolinik, oli meil Muugal. Ma küsisin proua Trautmanilt üle, eks ole, jah, see on otsustatud ja luuakse ühendused Ukrainasse, Moldovasse ja Kasahhisse, kõik Venemaalt mööda. Nii et ma arvan, et see Rail Baltica loob meile täitsa uued võimalust ja mitte ainult Kesk-Euroopaga kaupa vahetada. Selle pealt me siis loodame, me nägime see aasta juba ro-ro ja konteineri kasvu.
seoses nende kriisidega on meie sadamaid leidnud erinevad kaubaomanikud, ega me ka täpselt tea, kust nad tulevad. Aga noh, see ongi nii, et meil on seal operaator vahel, eks ole, seal tegelikult Stividor on see, kes tõstab seal kaupa ja korraldab, see on Hala, selline väga suur tegija siin Muugal. Nende konteinerterminal on siis, eks ole, siin, meil on suur bassein siin käes ja nad on uued kraanad toonud siia, nii et kõik võimekused on meil siin olemas. Aga meid on leitud ja me usume siin lähiaastatel näha, me näeme seda kui kasvuäri, ütleme niimoodi. Ja me näeme kindlasti tulevikus võimalusi siis roheenergeetikas alternatiivkütustes. Esimene LNG terminal, nagu te teate, valmib nüüd Paldiski Pakrineemel. Meie ei ole selle kai ehitajad või sadama ehitajad, aga me tahame sinna ja oleme teinud pakkumise sadamateenuseid osutada. Ja huvitavam on tegelikult see, et kui see nii-öelda kai, mis praegu vette ehitatakse, sinna tuleb siis suur laevterminal, aga kui see terminal kolib maa peale, see on väga huvitav, et siis ta hakkabki tööle nagu tavaline terminal, siis tekivad suured mahud, laev hakkab rohkem käima, nii et me näeme siin päris kiireid arenguid ja väga usume, et see Paldiski projekt ongi üks nendest tuleviku alternatiivkütuse terminalidest. Seal võib toota ka vesinikku näiteks, seal saab kohe tuulikutest roheenergiat, see on suur tähtis asi, et sa teed nii-öelda rohevesinikku. Vesinikku saab veeldada, eks ole, ja transportida nagu masuuti ja õli, eks ole. Nii et siin on palju võimalusi. Ja siis me teeme veel koostööd erinevate sadamatega, on selline rohekütuse koridor laevade jaoks, kus nad saavad siis muid kütuseid, just alternatiivseid kütuseid punkerdada suunal siis Tallinn, jah, Gdynia on Poola, Hamburg, Rønne, Rotterdam, Tallinn. Nii et me näeme siin kasvuvõimalusi ja oleme ka Eesti vesinikuoru ühed asutajad ja liikmed, et aru saada, mida pakub siis vesinik meie enda tarveks. Ja me rääkisime siin, et võib-olla mõni parvlaev tuleb selle peale üle viia. Võib-olla kaldaelekter kruiisilaevadele vajab vesiniktehnoloogiaid. Ja veel kord, eks ole, et sellest võib saada ka eraldi terminali äri. See on kõik nii-öelda mitte homse päeva küsimus, aga 5 aasta perspektiivis ma arvan, et siin tekivad täitsa uued võimalused. Ja viimane on, mida me ei taha nüüd üle haipida, aga me oleme päris kaugele jõudmaas detailplaneeringuga siin Tallinna linnas. Detailplaneerimise all on kogu see ala, mida on siis 60 hektarit, aga olulisem on siis need alad, mis ei ole vajalikud meie oma põhiäri jaoks, et kui me siis tahaks nagu tulevikus kinnisvaraäri teha, et need detailplaneeringud saaks siis kinnitatud. Ja selle ärimudel on põhiliselt see, eks ole, et meie oleme selle maa omanik ja siis rendime pikaajaliselt välja, ehk siis sõlmime hoonestusõiguslepinguid, aga kui mõni projekt on väga huvitav, meil on siis nõukogu kokkulepe, eks ole, et me võime minna ka sellesse projekti sisse. Näiteks kui me tahame mõnda hotelli väga siia, mere äärde näiteks mingit brändi, mingitel tingimustel, me võime minna ka kinnisvaraarendustega, ma ütlen ausalt, see ei ole meie äri, meil ei ole neid kompetentse, aga siin võimalused tekivad päris suured, sest siin me räägime 400 000 ruudust kokku, see on väga suur maht. Me oleme linnaga põhimõtteliselt kokku leppinud liikuvuse ja need tükid. Nüüd peaks juhtuma see, et selle aasta sees peaks avalikustama need detailplaneeringu eskiisid. Kui see nagu ära toimub, siis on väga suur šansid need nii-öelda detailplaneeringud ka kinnitada. Aga noh, see võtab aega, sest linn on suur aparaat, eks ole, te kindlasti olete kokku puutunud, aga siin on ka väga palju küsimusi, eks ole, see sama trammiliin, mida me ootasime, nüüd see on otsustatud, siia peavad sõitma rohebussid, siin on vaja palju rattateid, väga palju selliseid teemasid, aga need asjad on põhimõtteliselt nüüd läbi räägitud ja me loodame, et me saame ja plaanime tegelikult siit poolt alustada kinnisvaraarendusega
Ja siis see on päris mahukas, siin on natuke ka merreehitus siin veel lõpus. Aga kõik oleneb ju kinnisvaraäris ka, et mida teeb muu majandus. Ei ole ju sellise mahuga mõtet turule tormata, isegi kui näiteks planeeringud oleks täna olemas. Aga ma arvan, et tulevikus teile kui omanikele on see lihtsalt teadmiseks, et see on pikk, aga väga kindel äri. Ja me väga ei ole seepärast mures, kuna see on, nagu öeldakse, merevaade, merelähedus, linna lähedus, sa oled täiesti sitis, eks ole, et ma arvan, et see on väga väärtuslik arendus, mis hiljem tuleb. Ja see on pikk ja hea raha meie grupile. Nii, ma olen sellega lõpetanud ja nagu sai lubatud, 4 kasvuprojektist me ühele fokusseeriks. Kas te tahate kohe midagi küsida veel enne, kui Margus jätkab? Ja, muidugi. Võivad mõjutada nii positiivselt kui ka väiksed negatiivsed momendid võivad olla, eriti mis puudutab, võib-olla te olete kuulnud sellisest programmist nagu Fit55 ehk rohepööre. Ma arvan rohkem positiivselt kui negatiivselt. Ma mainisin juba, et me oleme saanud siin EU toetust ja tegelikult meil koos Helsingi sadamaga käib juba 4. Twinport projekt, kus me oleme saanud EU toetust, ehk me oleme heas kirjas ja me oleme siiamaani saanud oma taotlustel alati raha, sest me teeme need asjad ära. See on niisugune väga hea kuulsus meil. Ja ma loodan, me praegu arutame Helsingi sadamaga projekti number 5. Nii et see on ka strateegiliselt, me oleme sellise Euroopa transpordivõrgustiku üks osa. Ma arvan, see on väga positiivne pool, mis sealt tuleb. Mis puudutab Fit55, seal on mõned riskid, aga need riskid on rohkem meie laevafirmadele kui meile. Nii et ma arvan, see rohepööre tuleb võib-olla nüüd ka niisugune rohkem jalad maas või mõistlikumalt, eks ole, pärast seda sõda. See ei ole kuhugi kadunud, aga ma arvan, seda tehakse nagu mõistlikumalt. Nii et rohkem on riske laevaomanikel seal kui sadamal. Kas te tahate midagi küsida, kommenteerida? Siin ma jooksin üsna tempokalt. Olge Aarne. Ei sobi. Ühtegi numbrit ei olnud praktiliselt. Ainult ilus jutt. Me oleme vanad kolleegid lihtsalt eelmisest elust. Kas keegi oskab või soovib midagi veel kommenteerida? Ei? Siis ma annaks sõna Margusele ja me saame lõpus siis veel vastata Andrusega, kui on tarvis. Tere Valdo, tere õhtust minu poolt ka. Mul on siis austav ülesanne rääkida natuke tuuleparkide baassadamast, mida me tahame Paldiskis teha. Ja alustame sellest, et kus meil see mõte üldse tuli. 5 aastat tagasi tuli see mõte sealt, et me hakkasime vaatama, kui palju siis Balti merre on üldse tuuleparke planeeritud. Ja see kaart on nüüd siin tehtud viimaste update'idega ja kui panna kõik need tuulepargid kokku, siis see investeering oleks umbes 100 miljardit eurot. Nii et seda turgu on. Muidugi keegi ei tea, millal need ehitusse lähevad. Et selle kohta ma rääkida ühe loo. Kunagi 5 aastat tagasi meil oli Siim Paistiga Nelja Energiast kokkulepe, et ta käib meil, tema on arendusdirektor siis Nelja Energias. Oli kokkulepe, et ta käib iga 6 kuu tagant meil tassi kohvi joob ja räägib, et millal ta ehitama hakkab. Iga kord, kui ta tuli, ta ütles, et ma hakkan nüüd kohe 4 kuu pärast ehitama. Ja niimoodi siis 4 aastat ta käis meil kohvi joomas iga poole aasta tagant ja siis nad müüsid selle ettevõtte maha. Tänaseks seda Hiiumaa tuuleparki ei ole ehitama hakatud kahjuks. Aga teine slaid näitab, kus kohas on need sadamad või see infra, mida läheb vaja nende tuuleparkide ehitamiseks. Ja nagu te näete, siis kõige lähem on siin Bornholmi saare peal Taani vetes. Nii et siin meie regioonis, kus oli ka päris palju tuuleparke, neid ühtegi ei ole. Miks on tähtis? Tuuleparke saab ehitada mitmel viisil, aga kõige läbiproovitum ja ma ütleksin, et maailmas võib-olla üle 90%, tugevalt üle 90% on ehitatud paigalduslaevaga. Inglise keeles on see laeva nimi jack-up ja laev on siis selline, et ta tuleb kai äärde, võtab peale komponendid, mastid, rootorid, kondlid, labad
viib need sinna, kus need tuleb paigaldada, paneb need paika, tuleb uute järgi. Ja selle laeva prahi ehk siis rendihind päevas täna on umbes 450 kuni 500 000 eurot. Kui te peaksite sõitma siit 2,5 päeva iga kord Liivi lahte, siis see tuleb suht kallis. Lihtsam on teha seda kuskil siin lähemal. Ja sellepärast me mõtlesimegi, et Paldiskis, kus meil on tegelikult 14,5 meetrit sügavust, mis on täitsa piisav sellise laeva jaoks, ja samas on ka 119 hektarit maad, millest kuskil 40 hektarit on veel täitsa vaba, et sinna võiks selline asi sobida. Mida me siis sinna plaanime, on tuulepargi ehituse jaoks spetsiaalne sadam või kai, mis on siis 15 meetrit sügav, 300 meetrit pikk, see on isegi natuke pikem, kui on selle Jack-upi jaoks vaja, aga see on selle sõjalaevade jaoks. Lisaks on siis väga oluline, et seal on suur tagala. Täna ühe meretuulepargi laba pikkus on selline 100 meetrit, 115 meetrit. Kohe läheb see veel suuremaks ja arvatakse, et mingi lähima 5 aasta jooksul selle laba pikkus võib olla 150 meetrit juba. Nii et meie miinimum, mida ehitaja tahab, on selline 5 hektarit, meil on seal plaanitud lausa 10 hektarit. Lisaks on meil sadamas olemas umbes 40 hektarit maad, mis ei ole nüüd kohe kai tagalas, aga kust on väga hea juurdepääs siis kas avalike teede kaudu või siis sadamasiseste teede kaudu. Nii et sinna saab veel teha tootmist, ladustamist, kõike sellist asja. Ja siin on näha need 2 suuremat ala, selle 16 hektari peal on meil olemas ka detailplaneering. 23 hektari peal detailplaneeringut ei ole, aga see on ka meelega, sest me ei tahtnud sinna teha sellist üldist planeeringut, vaid siis, kui me leiame sinna rentnikus, me teeme täpselt selle planeeringu tema alla. Paldiskis õnneks sellise detailplaneeringu tegemine läheb oluliselt kiiremalt kui Tallinnas või isegi kiiremini kui siin Tallinna lähedal valdades. Nüüd keegi võib veel küsida, et selliseid ju sadamaid on mujal ka, kus on süvis olemas, maad on ka olemas, aga tegelikult kui hakata ringi vaatama, siis Eestis näiteks Sillamäel tõepoolest süvis on olemas, tagalat on ka täitsa palju, aga selleks, et seda tuulepargi järisel tegema hakata, peaks ülejäänud kauba kõik ära kaotama kuhugi. Et seal seda teha ei saa. Siis me oleme vaadanud natukene, mida teevad lätlased, leedukad, soomlased. Ütleme, Soomes, Rootsis on üldse väga keeruline, seal on kõik sadamad täis, sellist eraldi ehitust me ka praegu ei näe, et keegi teeks. Riia sadam ei sobi, Jõe sadam läheb jäässe ja väga raske ka sisse välja sõita suure laevaga. Siis Ventspil siis põhimõtteliselt saaks teha, aga puudub selline kai, et siis nad peaksid võtma selle investeeringu ette. Meie investeering on siis 53 miljonit, millest 20 makstakse kinni. Jällegi meil on eelis, kui nemad peaksid samasuguse ehitama, peavad nad tõenäoliselt selle 53 kõik välja maksma. Ja lõpuks siis me 3 nädalat tagasi tegime Valdaga visiidi Klaipedasse, seal tõepoolest selline plaan on ehitada ka selline kai, natuke väiksem. Aga kui te Klaipedat teate, siis ta on sellises lahesopi sees, kus siis selline väike ava on, kus tullakse sisse. Ja nemad on planeerinud selle sinna kõige tahaossa selles lahesopis. Nii et nüüd iga kord, kui see paigalduslaev tuleb välja, peab ta vaatama, et seal samal ajal ei tule kedagi vastu ega ei lähe kedagi ka eest temalt nagu ära. Nii et kindlasti, kui hakatakse ehitama näiteks seal samas kõrval Palangas, seda tuuleparki, mis on leedukate esimene tuulepark merel, siis tõenäoliselt seda tehakse Leedus, sest see on niivõrd lähedal. Samas nad ei saa konkureerida teiste kaugemate tuuleparkide ehitusse, kuna sealt see sisse välja sõita on suhteliselt ebamugav. Mis on veel Paldiskis olemas? Meil on siis 3 sellist kaid, kus me saame teha nii roorood kui siis looloseadmetega tööd, mis siis tähendab, et need kõiki komponente ei pea ette vedama siis, eks ole, selle sama paigalduslaevaga, vaid neid saab teha tavalise kaubalaevaga. Meil on Botnica, eks ole, olemas, mis saab teha nii uurimistöid kui ka paigaldustöid. Meil on Stividor ettevõtte STV, kelle tegelikult üks selline kompetents seisnebki selles, et nad teevad väga kõrgeid, väga raskeid kaupu. Nad on teinud suure osa Baltikumi maatuuleparkide osadest. Nad on teinud gaasiseadmeid erinevaid.
Neile tuleb põhiliselt Põhja-Ameerikast, aga ka Euroopast selliseid suuri kaevandusseadmeid, erinevaid tööstusettevõtete seadmeid, võtavad need lahti, panevad vagunitesse ja saadavad Kesk-Aasiasse. Nii et neil täiesti selline kompetents on olemas. Lisaks on siis meil väga head roorolaevaühendused. Ütleme, et see näiteks pargi ehitaja ei taha kõike tuua kaubalaevaga sisse, tahab midagi tuua roorooga. Meil on kõikide suuremate Euroopa sadamatega olemas iganädalased ühendused. Mõni laev käib lausa 2 korda. Meil on Kes, Transfennica, Manlines käivad Paldiskisse. Meil on tollivaba tsoon olemas. Paldiskis on suhteliselt hea raudteeühendus. Vähemalt 3 rongi saab ööpäevas teha. Meil on teise kai pealt võimalik laadida nii raudteelt laeva kui vastupidi. Hea maanteeühendus, nagu te teate, siis ringtee juba läheb Keilasse välja varsti. Meil ei ole lennujaam kaugel, kui on vaja mingeid spetsialiste kohale lennutada ja loomulikult siis kõik sadamateenused nagu loots, puksiir, kõik on saadaval. Nüüd, kui te teate Paldiskit, siis seal on väga aktiivne ettevõtjate keskkond. Ja on siis ka selline klubi või organisatsioon nagu Paldiski ettevõtjate liit, kes siis on võtnud endale sellise tagasihoidliku eesmärgi lähima 10 aasta jooksul €1 miljard investeeringuid tuua Paldiskisse. Et nüüd, kui me vaatame, et seal hakatakse ehitama uut sadamat, eks ole, ja meie teeme siin investeeringuid, siis väga ebatõenäoline ei tundugi. Aga nendega koos me oleme siis vaadanud, et milliseid lisateenuseid me saaks pakkuda sellele ettevõttele, kes hakkab ehitama seda meretuuleparki. Lihtsalt näide, paar aastat tagasi Enefit Green siis oma Liivi lahe meretuulepargile ennustas, et see võiks maksta 2 miljardit. Täna see number on kindlasti oluliselt suurem. Kui me müüme sinna Eestist 1% mingid tooted, siis on 20 miljonit. Kui me 5% müüme 100 miljonit. Me oleme sellest ka rääkinud natukene MKM-iga, et kui hakatakse neid uusi meretuuleparkide hoonestusõigusi välja andma, siis võiks seal olla näiteks reegel sees, et umbes 20% võiks olla näiteks kohaliku ehitus, mingid vahendid, mida seal kasutatakse või nii-öelda local content'i. Me oleme vaadanud siis, mida seal Paldiskis saaks. Seal on siis igasugust betoonehitust, metallitööstus, näiteks Kohimo. Keilas on ABB, kes saaks elektri asju teha, sukeldumisteenuseid, igasuguste raskete tõstemehhanismide hooldust. Kõike saaksime pakkuda sinna. Ja lõpuks siis oleme ka laevaremonti ja hooldust vaadanud koos PLRT-ga ja Mereakadeemiaga siis vaadanud ka seda, et äkki annaks seal koolitada neid inimesi. Sest tegelikult üks asi, mis veel kogu Eesti ühiskonnale võiks olla kasulik, on see, et kui me saame neid spetsialiste, kes oskavad seda tööd teha või need allhanke ettevõtteid, kes saavad sertifitseeritud nende tööde tegemiseks. Me rääkinud siin päris mitme suure tootjaga, neid üldse maailmas on tegelikult 3 tükki. Ja nad ütlevad, et enne sõda nad arvasid, et see turg kasvab 5 aasta jooksul 20 korda. Et kui me siin Eestis saaksime selle esimese tuulepargi Baltikumis tehtud, meil oleks see know-how olemas, me saaksime teisi nõustada, me saaksime teistele müüa seda teenust, aga tegelikult me saaksime kogu maailmas, Aasias igale poole pakkuda neid oma sertifitseeritud teenuseid. Teine osa, mis oleks muidugi huvitav, on see, et kui need tuuleparke tuleb rohkem, see elektri hind läheks alla ja me saaksime siin hakata näiteks vesiniku tootmisest. Täna umbes 60% vesiniku, siis kui see salvestada elektrivesinikuks, 30% kaob salvestamisel ja taastatootmisel siis uuesti kaob 30%. Kui see elekter on odav, see võiks olla täiesti uus Eesti selline ekspordiharu. Saaksime müüa seda vesinikku igale poole Euroopasse ja siia tekiks selline terminalide võrk ja samamoodi laevade võrk, kes siis saaks seda vesinikku laiali vedada. Et see ei ole ainult sadama või energeetikute või ehitajate selline kitsasäri, vaid see võib olla täiesti vabalt selline suur riiklik ambitsioon. Ja ma annan edasi sõna Ülo Eerole, kes räägib natuke laevandusest. Kas on küsimusi ka? Kui ei, siis Ülo Eero jätkab. Kumba, kas kõik on nii selge või ei ole üldse midagi selge? Ülo Eero, TS-Shippingu juht. Mul on täna päris selline suur au esindada ilmselt 2 meie ettevõtet, TS Laevasid ja TS-Shippingut. Ja minu ettekande põhiteema on siis meie äriplaan, mis sai alguse
kusagil maikuus ilmselt, kui mul õnnestus Botnica peale tuua peaminister, välisminister, kantslereid, ehk siis tekkis väga hea idee hakata ka mõtlema väga tõsiselt tuuleparkide peale, seda enam, et meil kompetents on selleks täiesti olemas. Ja TS Laevad ja TS Shipping siis panid pead kokku, mõtlesid läbi, mis neil mõlemal sellist pakkuda on, sellisesse ühisesse meelpotti tulevaks äriks. Ja saime aru, et TS Shipping on päris hästi ennast positsioneerinud niinimetatud offshore maastikul. Ehk siis me teame, mis asi on tuulepark, me teame, mis asi on nafta-gaasitööstus ja kõik see know-how, mis on päris keeruline ja päris raske võib-olla Eesti tingimustes ellu viia, on meil täiesti olemas. Ja TS Laevade poolt tuleb siis see väga hea teadmine laevaehitusest, ehk siis kui me räägime nüüd sellest oma äriprojektist, siis me räägime ka laevaehitustest ja nende laevade tulevikus siis paigutamistest erinevatesse sadamatesse, et teenindada tuuleparke, meretuuleparke. Meie ise saime TS Shippingus esimesed ristsed kätte juba aastal 2013, kui meil õnnestus allkirjastada leping Saksa firmaga Siemens ja Rootsi firmaga NDA ja me töötasime tuuleparkides, mis on siis Saksamaast või Saksa rannikust põhja pool Põhjameres ja terve selle suve jooksul meil oli ainult positiivseid tagasisignaale nii Siemensilt kui NDA-lt ja me sellel ajal viisime ka sisse sellise kindla nagu raporteerimise vormi, et iga klient, kellega me koos töötanud oleme, see allkirjastab meile niinimetatud kliendi rahulolu raporti ja see, mis me saime siis sellest kõige esimesest tuulepargi kogemusest, on sisuliselt 10-pallisüsteemis, kõik on 10. Ja see oli meil väga hea selline algus ja CV ka tulevikus selle nii enda väljapakkumisel kui sellest ärisse nagu sisenemisel. Miks just meie ja miks just Tallinna Sadam ja kuidas me ennast üldse positsioneerime? Tallinna Sadama 2 sadamat, Saaremaa sadam ja Paldiski sadam on juba oma asukohalt ilmselt päris sellises heas kohas, kust tahes-tahtmatult tekivad need mõtted, et milliste laevadega, kuidas opereerida, milliseid tuuleparke võiks katta meie teenustega. Ja me oleme tänase päeva seisuga ikkagi teinud nagu sellise selge vahe, et Paldiski kui päris suur sadam võiks olla niinimetatud baassadam ja Saaremaa sadam siis hooldussadam. Ja vahe on siis selles, et baassadamas komplekteeritakse tuulikuid. Ideaalne variant oleks meelitada sinna ka mõni tootja veel, kes neid tuulikuosi toodab. Ja Saaremaa hooldussadam on siis sellises kohas, kus pole nagu väga kaugele sõita siis eriotstarbeliste laevadega nendesse tuuleparkidesse, mis on siis Saaremaast läänes ja miks mitte ka Liivilaht. Tähendab, ma ei räägi enam nüüd väiksematest laevadest, vaid sellistest suurematest laevadest, mis positsioneerivad ennast siis tuuleparkide sisse ja hetkel töötame väga tõsiselt siis selle äriplaani kallal, et kas me teenindame siis ühte tuuleparki, 2, 3, 5, et hetkel on see asi nagu lahtine. Sadam siin juba mainis, et 3 eellepingut on allkirjastatud, mis tähendab seda, et tööd peaks meile jätkuma ja kui terve turg ära katta näiteks ainuüksi Tallinna Sadama laevastiku ja tuulepargi teenustega, siis meie näiteks, kas see tuleb siis TS Shippingusse või TS Laevadesse, siis selle isikkoosseis oleks üle 500 inimese, ehk siis see on selline hea märgiline tähendus, et kui palju töökohti ka lisaks kõigile muule me võiksime sisse tuua. Aga hetkel ikkagi äriplaan meil keskendub ühele tuulepargile, ehk siis kui õnnestub 2 arendajaga kokkuleppid saavutada, siis me lihtsalt duubeldame seda äriplaani, kui 3-ga, siis teeme 3-kordseks ja nii edasi. Aga kogu selle äriplaani kokkupanemisega on suht kiire, kuna Margus juba näitas, et baassadamad on kõige lähemal hakkavad seal kuskil Bornholmi juurest pihta ja veel hullem on situatsioon nende laevadega, mis oleks suhteliselt siis tuuleparkides toimetama, töötama. Jack-up suguseid laevu me ilmselt ei tegema ei hakka ja ka ostma ei hakka, kuna nende hinnad on ikkagi sellised 500 miljardit ja sinnakanti eurodes, et see oleks juba liiga suur tükk, võib-olla kauges tulevikus äkki, aga me keskenduks 2 tüüpi laevadele, millega me saaksime siis olla
selle skeemi järgi tähendab 3. ja 4. sektoris, ehk siis kui me vasakult hakkame tulema, siis kõigepealt on merepõhja ja kõikvõimalikud lindude ja muud uuringud, siis on merepõhja uuringud, siis hakatakse panema niinimetatud monopaile, ehk siis rammitakse merepõhja sellised torulaadsed tornid, mille külge siis pannakse juba need päris tornid, kuhu külge käivad siis labad ja generaatorid ja kõik muu. Ja kõige lõpus, ehk siis see kõige parempoolne sektor oleks meie jaoks kõige atraktiivsem, kuna see katab siis kogu tuuleparkide hooldust, mis tuulepargi elueast olenevalt võib olla vähemalt kuskil 30-35 aastat. Nii et kui me täna teeme seda äriplaani, siis me näeme juba kusagil seda äriplaani ütleme sellist kulgu vähemalt kuskil 30 aastat ettepoole ja vastavalt sellele siis planeerime ka neid laevasid, mis siis selles tuuleparginduses võiks meile siis tulu tuua ja kasu tuua. Ja hetkel ütleme laevaehituse teemal võib-olla nii palju probleeme ei ole, laevatehased on rõõmuga valmis meid vastu võtma, probleem on pigem võib-olla kaadrites, kuna ka tänapäeval on meremehi Eestist, kes sellest niinimetatud offshore laevastikust midagi teavad ikkagi suht vähe. Kõik, kes vähemalt meile teadaolevalt on sellised kõrgtaseme spetsialistid, nagu meie vajaksid, need töötavad välismaal. Ehk siis tööd peame veel päris kõvasti tegema, aga kuna see laevaehitus saab pihta alles või õigemini hakkab pihta alles 2023. aastal eeldatavasti, siis meil natukese veel aega on, et ikkagi komplekteerida need mehed, kes siis neid keerukaid laevu siis juhtima hakkavad. Ja korra veel sadamavõrtu juurde tagasi tulla, siis Paldiski, see vasakpoolne pilt võib-olla, et päris Paldiski ei ole, aga ta vähemalt umbkaudu saate aru, mis asi on see baassadam, ehk siis baassadam on selline väga eriliselt piiritletud ala, kus ei kehti isegi tavapäraselt sadama reeglid, vaid seal peavad olema tunduvalt kõrgema tasemelised, nii ütleme sellised valvesüsteemid, kogu see sadama ümbruskond peab olema tolmuvaba ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Et neid nõudeid on väga palju ja ma väga loodan, et Paldiskis ikkagi see 6A kai saab kõiki neid nõudeid täitma, et siis vastu võtta neid check-up'e, mis te seal näete, üks on sellist natuke punakumat värvi, kuhu peale pannakse siis tornid ja nii palju võib veel öelda, et üks selline torni mass on kuskil keskelt läbi 1000 tonni, mis tähendab siis seda, et kui ta paneb peale omale 6, 8 või 10 sellist torni, siis arvestage, et see check-up peab seisma väga-väga konkreetselt merepõhjas kinni oma 4 jalaga, mis lastakse siis alla ja kogu see laadimisprotsess peab olema ülikiire, kuna nii nagu Margus ütles, et 400-500 000 eurot maksab päev, jah, nii see on. Et see on üks äärmiselt keerukas protsess neid laevasid täis laadida, panna neile peale veel labad lisaks, et see laev ikkagi veel püsti seisaks ja et ta ei oleks ühegi kraadi all viltu ega muud moodi merekõlbmatu. Et see on keerukas, aga see on kõik tehtav, et näiteid on Euroopas päris palju. Ja üks näide on võib-olla ka siin paremal pool, see on Eemshaveni sadam, et siit on küll välja praegu jäetud pildi pealt natukese vasakule üles umbes 1/3 veel seda sama territooriumi läheb veel edasi, kus on siis see niinimetatud militaarne ala, aga näiteid jah, kust võtta, et me ikkagi teame, tähendab, mida me tahame, me teame umbes, mis need ette kujutavad endast. See on baassadam. Ja teine on siis hooldussadam, mida me näeme siis tänase päeva seisuga Saaremaal. Meie ise oma äriplaanis praegu ei välista, et meil võib-olla isegi ühest sadamast jääb väheks, et me võib-olla tahaks need isegi 2 kuskilt saada, aga hooldussadam on siis see koht, kus baseeruvad tuulepargi hooldustehnikud. Ütleme niimoodi, et kuskil 100-150 tuuliku peale keskelt läbi tuleb kuskil peaaegu 100 inimest, kes seda kõiki peavad siis hooldama, pluss laevamehed, pluss laomehed, pluss logistika, pluss siin on palju veel erinevaid selliseid elukutseid ja ka ütleme kalda inimesi, kellele me saaksime seda tööd pakkuda, et see on äärmiselt huvitav teema ka praegu nii Saaremaa omavalitsustele, et nad päris tihti esitavad meile erinevaid küsimusi, et kuidas see kõik tulevikus hakkab välja nägema, kust kohast täpselt, mismoodi see kõik toimima hakkab, et hästi põnev teema ja vaatame, kas me nüüd läheme siis 4 laevaga edasi või on veel rohkem vaja, et kõik oleneb siis sellest, et milliste hangetega me oleme siis nõus kaasa minema, millised hanked me oleme suutelised võitma ja mitu laeva meil siis tulevikus olema peab, aga vähemalt hetkel me räägime ikkagi vähemalt ütleme 1-2 sellisest suuremast laevast, pluss siis ütleme 4 sellist väiksemat laeva, mis siis oleksid suutelised tuulikute vahelt käima ja selline raudne reegel vähemalt Euroopas ja mujal maailmas on selline, et väiksemate laevadega teenindatakse tuulikuid kuni
vahemaani 40 kilomeetrit merre ja kõik see, mis on üle selle, see ei ole juba rahaliselt ega ajaliselt mõistlik väiksemate laevadega katta, vaid tuleks kasutada siis neid niinimetatud SOV laevasid, mis on siis vähe suuremad ja mida ma kohe siin praegu näitan, millised need siis võiksid välja näha. Et kolmest laevatüübist me siis tänase päeva seisuga oma äriplaanis üldse räägime, ühed on siis need niinimetatud CTV laevad, mis on siis väiksed alumiiniumkorpusega laevad. Neid metallkorpusega ei tehta, kuna nende kiirus sel juhul kannataks. Nad üldjuhul sõidavad kusagil 30-35 sõlme ja neid on palju vaja, kuna üldjuhul jällegi selline tuulepargi reeglistik ütleb seda, et üle 4 tuuliku päeva jooksul ei teenendata ühe laeva poolt. Ja kui meil on need ikkagi sadasid või kui me räägime 2, 3, 4 arendajast, siis arvestage, et neid laevu on palju vaja. Ja nad võtavad siis peale kuni 12 tehnikut, kusagil 3-5 tonni kaupa. On see siis elektroonika, on see siis mingid tööriistad, et neid on meil vaja. Ja siis on need SOV laevad, mis on siis meie jaoks praegu kõige tähtsam teema. Ehk siis me käime ka praegu mööda Euroopat ja laevaehitustehaseid ja disainereid, et saada täpselt aru, et millised SOV laevad meile sobiksid. Sest meie tingimused on natuke erilised, ma näitan natuke edasi veel seda. Ja nad on selles mõttes erilised laevad, et nad on kuskil 65-85 meetrit pikad, neil on peal helikopteritekk, mis on siis kas selle punase laeva peal näha. Siis on neil selline niinimetatud heave compensated kraanasüsteem ja trepisüsteem, mis siis toimib ka sel juhul, kui ütleme laev kõigub, siis ütleme see trepp iseenesest on 3D mõõtmes ühe koha peal. Et ta on väga eriline laev. Tema kraanasüsteemid töötavad täpselt samad moodi, pluss on tal peal siis ka veel erilised kaatrid, millega saab siis tuulikute vahet käia ja tema veel kõige tähtsam omadus on see, et see laev on täpselt samuti nagu meie praegune Botnica võimeline seisma ühe koha peal päris sellise korraliku laine ja tuulega ja seda siis, nii nagu te seal vasakpoolse pildi peal näete, tuuliku kõrval. Ehk siis me ühtegi ankrutega trossi ei kasuta, me lihtsalt seisame tuuliku kõrval, kasutades oma vindisüsteemi. Ja see täpsus on ikkagi alla poole meetri, tähendab, millega me peame siis seal seisma, olenemata siis lainist ja tuulest. Ehk siis väga keerukas ülesanne, aga Botnica peal me oleme seda juba harrastanud siin juba 10 aastat, nii et me saame hakkama. Ja ei saa üle ka ümber sellest, et meil ikkagi meie vetes Balti meres jää ikkagi tekib. Ma eile just sain kätte ühest antikvariaadist tellitud Eesti merenduse raamatu aastast 1937, kus võeti 4 aastat tagasi ja kirjeldati väga pikalt ja põhjalikult, et jääd ei ole, jääd ei tule ja kõik on väga happid, et kõik jäämurded seisavad, ei ole vaja midagi teha ja miks nad meil üldse olemas on, müüks nad maha. Seda juttu ma olen kuulnud vist juba 4 korda minu elu ajal, et jäämurded vaja ei ole, neid võib kohe maha müüa. Sorry, tegelikult on niimoodi, et iga kuskil 7-8 aasta tagant see jää tekib ja viimane oli veel väga karm talv oli 2011, 2010 ja selleks me oleme siis ka oma plaani võtnud lausjää puhuks sellised odavama klassi hüljukid, mis maksavad mitte palju, see on kuskil 120-150 000 euri, aga sellega on ikkagi võimalik siis tuulikute vahet käia just nimelt mööda lausjääd ja viia siis ka kuni 3 tonni kaupa sinna või siis 12 tehnikut. Ja kõikide need laevad omapära on see, või ütleme üldse meretuuli ja tuuleparkides omapära on see, et töötatakse nendes parkides ainult päevasel ajal. Et ma hästi kujuta ette, kuidas meie ütleme talvistes tingimustes, kui seda päeva on 2 tundi, et kuidas see nende laevadega siis sinna jõuavad tagasi juurde, kuidas see toimetamine üldse käib, et see on veel selline paras challenge. Aga eks vaatame. Ja me oleme ise siis tänase päeva seisuga, nii nagu ma enne mainisin, läbi käinud enam vist kõik sellised Euroopas tuntud disainerid, laevaehitajad. Oleme nendega kohtunud täiesti personaalselt, on nemad teinud meile presentatsioone, oleme meie nendele rääkinud, mida me tegelikult tahame ja me ikkagi väga täpselt teame, mida me tahame juba tänase päeva seisuga. Ja ainus selline kõige suurem küsimärk on, nagu siin Valdo enne mainis, et kütus. Meil ei ole tänase päeva seisuga veel isegi päris selge, tähendab, et on see elekter, on see metanool, on see vesinik, millega me sõitma hakkame, et isegi tänase päeva seisuga veel täpselt ei tea, aga meil on 2 päris sellist suurt kohtumist nüüd kohe ees, veel 2 disaineriga ja me ikkagi nende sellise arvestuste ja siis prognoseerimise ja ma ei tea, võtame kas või esoteerika appi, et me peame nägema ettepoole vähemalt 10-15 aastat, mis kütus tuleb, kuidas seda kasutada, sest tänase päeva seisuga on meretuulikute pealt võimalik, õigemini meretuulikute peal on võimalik toota vesinikku.
see oleks meie jaoks üks hea variant, et tuuliku kõrval seistes me saaksime ka kütust võtta sealt. Täpselt sama käib ka elektri kohta. Ehk siis tänase päeva seisuga näiteks hollandlased juba planeerivad tuulikute peale panna ka sellised, ütleme niimoodi pistiksüsteemid, et laev tuleb sinna, paneb oma pistiku sisse, laev ennast täis, samal ajal teeb tööd ja läheb edasi. Et neid variante on hästi palju, et kuhu me täpsemalt jõuame, eks nüüd siis lähemad kuud näitavad, aga kiire on. Ja kiire on sellepärast, et neid laevu ei ole, neid reaalselt ei ole. Et me oleme seda turgu kamminud siin viimased juba vist 2 aastat peaaegu, et juhul kui need 5 Eesti arendajad hakkavad üks päev korraga ehitama, siis läheb, ma isegi ei kujuta ette, kust võetakse laevad, kust võetakse need check-upid, kust võetakse kogu see teenindav personal. Ja me üritame olla just nimelt selles päris esireas, et meil on laevad, meil on sadamad, me saame teile kohe tulla appi, meil on kvalifitseeritud tiim peal ja see peaks olema üks suuremaid argumente ka, et kohalik content, mida ma olen pidevalt rõhutanud, et kõik välismaised tuulepargi ehitajad, kes siia tulevad, riik võiks vähemalt nõuda neilt 20% seda kohalikku sisendit. On need siis kaldapealsed töötajad, on need laevad, on need ükskõik mis, aga see võiks olla, et see vähemasti on riigile selle võrra huvitav siis see projekt. Ja see on ka veel täiesti eraldi teema, et mujal maailmas on, sisuliselt see on peaaegu juba must, ehk siis see peab olema, on kõik võimalikud lennuvahendid, millega siis käiaks nende tuulikute peal, Botnica peal on ka need helikopterid käinud päris mitmeid kordi. Ja me oleme omale sisse võtnud ka praegu droonid, ehk siis nii inimdroonid kui kaubadroonid, vähemalt siin oma eriplaani, et vaatame, milliste lennuvahenditega me oleme siis suutelised olema nendele arendajatele nii atraktiivsed, et me päris kindlasti tahaks ikkagi need hankeid võita. Ja kogu selle, siin on veel mõningad pildid nendest CTV tüüpi laevadest, et neid on nüüd jah, igasuguseid erinevad tüüpe, aga nende üks väga selline halb omadus on see, et nad üldjuhul on päris väikse süvisega, mis tähendab seda, et kui laine on kõrgem kui 2 meetrit, 2,5 meetrit, siis mitte üks nendest laevadest välja ei lähe. Mis tähendab seda, et peaks olema siis kas siis helikopter või siis need niinimetatud SOV tüüpi laevad, mis siis ikkagi selle töö ära teevad, sest tuuliku 1 päev või 1 tund seismist on niivõrd kallis, et kergem on tõesti tellida omale või võtta hanke korras sisse siis SOV tüüpi laevad, mida ma näitasin eespool, ja katta siis ütleme, see teenindusvajadus ära. Ja meie üks kõige suurem võib-olla selline konkurentsieelis, ma usun, et saab olema meie suur tahe ehitada need SOV tüüpi laevad jääklassiga. Tähendab, maailmas ei ole mitte ühtegi laeva, tänapäeval SOV tüüpi laeva, mis oleks jääklassiga. Ehk siis me oleme esimesed ja tänu sellele me oleme siin päris suurt furoori tekitanud nii Soomes, Rootsis, Norras. Et tulid mingid eestlased, räägivad, et neil on vahetava ajal jää seal, mille peal arendajad on muidugi ma ei ütle, et šokis, aga nad vähemalt ei oska tänase päeva seisuga veel väga seisukohta võtta, et mismoodi see jää kõiki asju mõjutab. Ja vasakupildi peal on siis 2011 jääolukord, ehk siis sellises jääs enam mitte ükski CTV ei sõida alumiiniumkorpusega, sellest korpusest lihtsalt ei jääks midagi järgi, ainult ülemine ots sõidaks edasi, kui ta sinna sisse läheb. Ja SOV tüüpi laevad siis võiksid olla jääklassiga, et ka täna meil oli päris pikk läbirääkimine veel Soome firmaga Aker Arctic, mis on päris selline tuntud üle maailma jääklassiga laevade ehitamisel ja tänase päeva seisuga nemad ei oska väga täpselt öelda, millist jääolude jaoks me peaksime laevad ehitama. Aga üks on selge, et kui me tahame arendajatele välja pakkuda ütleme sellise oma töö terveks aastaks, mitte 8 kuuks jäävabaks ajaks, siis meil peab olema see jääklass peal ja seda me oleme täna ka arvestanud. Ja siit tulevad jälle siit muud küsimused. Kui on jääklass peal, raskem laev, suurem süvis, millistesse sadamatesse saab minna, millistesse ei saa minna. Ehk siis meil on küsimusi praegu rohkem kui vastuseid, aga meil on natuke aega veel. Ja selle jää suhtes veel nii palju, et see on üks tore graafik aastast 1725 hakkab pihta Soome Meteoroloogia instituudi tehtud kuni täna päevani, et seda juttu, et jääd ei ole, seda on räägitud suht tihti. Ja mul on päris palju kõikvõimalikke ajalehe väljavõtteid, mitte ainult meie omasid, ka Läti omasid, kus öeldakse, et milleks meil jäämord, et jääd niikuinii ei tule, ei saa kunagi olema ja siis on 2 aasta pärast kirjutatakse, et oigu tore, et meil on jäämord ja näe, 10 laeva tõi sisse. Et sama asi on ka meil, et seda juttu, et jääd ei ole, kliima soojenemine nõus on täiesti olemas, ise töötame praegu Botnica Kanada Arktikas, näeme, kuidas see mõjub kõik, aga samas mul ei ole mitte ükski riigiasutus tänase päeva seisuga julgenud anda garantiid, et meie vetesse jääd ei teki, ehk siis seesama
Jääprobleem on meil nii ütleme selline miinus kui ka suur pluss, et juhul kui ikkagi hanked peaksid hakkama tulema, siis vähemalt minu soov või soovitus arendajatel on kindlasti olnud see, et pange omale ikkagi sisse, et need SOV tüüpi laevad peavad olema jääklassiga, kuna CTV-d niikuinii jääs ei sõida. Hästi lühidalt. Ja, palun. Tere, olen Tõnu Peergas. Tahtsin küsida, et kui Tallinna Sadama eesmärk on maksta 70% kasumist dividendideks nagu igal aastal, et kus see investeeringuraha siis tekib, millega kõiki neid suuri plaane ellu viiakse? Ma ütlen nii palju, et meil on neid rahapakkujaid on terve järjekord ukse taga juba pool aastat. Aga kui Sadam annab? Jah, väga hea küsimus. Me tahtsimegi näidata võimalusi, aga need võimalused kasvuvõimalused tuleb ka rahastada ja sinna peab jääma võimalus ka veel dividendi maksta. Nii nagu Ülo ütles, jah, tõepoolest meil laenamisega probleemi ei ole, et pangad on meil ukse taga. Et me oleme stabiilne ettevõte ja rahavoogude mõttes need asjad on ikkagi planeeritud niimoodi, et kui me räägime Paldiski investeeringust, eks ole, siis ta on ju planeeritud paari aasta peale, eks ole, et kõik ei toimu ühel aastal. Siin see, mis puudutab tuulepargi laevastikku, on samuti mitmeaastane projekt ja meil ei ole see äriplaan veel lõpuni valmis. Ehk me ei hakkagi praegu spekuleerima, kui suur see investeering on, aga ma saan kinnitada, et me planeerime need investeeringud nii, et dividendi makse või dividendi tootlus ei kannataks. Et see on strateegia. Nii et loomulikult kasvu tuleb investeerida, aga mõistlikult ja nad ei tohi ju ühele perioodile kukkuda. Täpselt nii, et see tuulepargi temaatika on üsna niisugune pikaajaline projekt, et me ei lähe kohe tervet laevastikku siin ehitama, vaid läheme samm-sammult, vaatame, kuidas see asi areneb. Ja tõepoolest võib-olla ei jooksnud siit väga välja, aga kui see äri läheb hästi, siis me tegelikult vaatame mitte ainult oma nii-öelda basseini tuuleparke, vaid miks mitte ka Soomet, Rootsi kallast. See võib kujuneda suuremaks äriks. Et vastavalt sellele investeerime. Jah. Aitäh. See viimane ettekanne oli väga muljetavaldav ja seisad ees suured plaanid. Et kui esimest ettekannet meenutan, seal oli kaubasadamad, reisisadamad ja siis olid reisilaevad, kõik moodustasid 1/3 suures laastus, mis puudutas müüki ja ka EBITDA-d. Et siis oli ettekanne ka tuleviku suhtes 20-30+, et mis võiks siis 20-30+, siis ütleme hästi ümaralt 10 aasta pärast see pilt välja näha, kui sellised projektid realiseeruvad, kuidas need proportsioonid võiksid siis välja näha, et kaubad, reisisadamad, reisilaevad ja siis ütleme need muud. Ma saan aru, et see tuulepark on siis nagu 4. osa muud. Täpselt õige. See on täna meie offshore äri ehk jäämurdmine ja shippingu tulu ja äri ongi muude all. Nii et see muud võiks 10 aasta pärast kasvada üsna arvestatavalt. Ma arvan, et meie kõige suuremad ärid on meie põhiäri ikkagi kaubaäri ja reisijate äri. Ma arvan jätkuvalt. Aga ma arvan, et ta võib muud kasvada sama suureks kui täna reisi parvlaevandus, eks ole, et see on siis seal 25% kuskil. Sinna lähedale, nii et jah, temast võib saada, seda natukene vara rääkida, aga ei ole võimatu, et ta on jah veerand meie tulevikuportfellist. Kas teil on veel küsimusi? Siin on ka, jah, olge head. Andrus ja Margus ja Ülo on siin. Tere, ega ei ole teada, mis mahus Läti ja Leedu plaanivad neid tuuleparke, mis mahus või palju see tuulikute kogus neil on võrreldes Eestiga? Margus, sa võid natuke aidata, aga üldiselt me teame, Leedu maht on praegu
üsna sarnane meile umbes või? Vähem ikkagi, et umbes 80 tuulikut on minu teada sinna Palangasse, aga seal ei ole veel isegi keskkonnaanalüüsi midagi tehtud, et üldiselt kõige põhilisem probleem on just see keskkonnamõjude hinnang. See annab aimu, kui suure tuuliku võib teha, kui palju võib panna ja nii edasi, aga ma arvan, et umbes 80. Lätis see, mis peaks tulema Liivi lahte, oli ka umbes 80 kuni 100 ümber, nii et need on sellised, mis on täna välja öeldud, aga neil on ka kindlasti veel tulevikus tulemas neid hoonestuslubade taotlusi. Nii et jah, natukene vähem kui meil. Meie räägime siis siin 3 korda 3 pargist, 300 tuulikust täna. See võib olla suurem küsimus, et kas me tahame kõvasti eksporti teha, eks ole, et siin ilmselt võib seda nii-öelda tuuleenergiat üle jääda, seda me täpselt ei tea. Ja siis on Soome ja Rootsi rannikul samamoodi juba kinnitatud alad. Ja me ka natuke teame, mis mahud seal on. Me vaatame ka sinnapoole, see on tulevikus. Tänud. Ma tahtsin küsida veel ühe küsimuse, mis puudutab riigilaevastiku loomist. Et praegusel hetkel lepitakse kokku riigilaevastikku ja tahetakse teha siis riigilaevastik, mis hõlmaks suuremaid laevu, mis kuuluvad siis Eesti Vabariigil ühte või teistmoodi. Et milline mõju on riigilaevastiku loomisel siis Tallinna Sadamale, Tallinna Sadama tegevusele? Aitäh, hea küsimus. Praegu on riigi laevastiku plaan, nii palju kui meie teame, ühendada just riigi käes olevad laevad. Need on tõesti väga mitme ametkonna all ja ma arvan, see on tegelikult õige tegevus. Seal on sünergiat kõvasti peegeldus. Ja meie parvlaevu ei ole selles mudelis. Ehk see on praegune seis. Ja Botnikat ka ei ole seal. Ja. Kunagi on erinevaid ideid olnud, jah, aga see praegu puudutab ametkondlikke laevu, mis on PPA-l, seal osa on vist seotud reostustõrjega ja nii edasi. See on ilmselt mõistlik kokku panna, ma arvan, riik teeb siin õieti. Veelaevu siin ei ole arvestatud.